Tuve la suerte de nacer en tierras de Laguna Blanca, bien titido en el lomo de mi mamá. Sabíamos bajar de allá del cerro a cambalachar mi cuero, mi lana, por azúcar o por harina, para hacer las tortillas guateadas en el rescoldo. Mi tata pircaba rastrojo donde sabíamos sembrar y cosechar maíz capia, papas collas y habas collarejas. Yo guagua todavía, recuerdo en la mañana friolenta el cantar de los pajaritos. Pero claro, yo era uno de los mayores y mis manos ya sabían de trabajo, porque tan solo me importaba de terminar de ablandar la melga que me daba mi tata como tarea. Y después, tardecita, bajar el agua debajo el cerro nevado, limpiando poco a poco esa sequía ripiosa y absorbente. Y eran así mis fuertes brazos que, doloridos por el afán del día, se relajaban sobre una dura cama tendida de cuero negro. Para mí todo era fiesta, porque pastoreando mis ovejas descalzo sobre la escarcha yo jugaba. Ahí mi tata me enseñó cómo construir mi casa, cómo cortar madera de cardón, cómo cavar agua allá en los campos de corralito, en los tiempos de sequía. Y cuando el hambre hacía silbar mis tripas, habida y de tostado salado que mi abuela ponía en mi alforja, para que me sirva de amigo en las caminatas de silencio, caminatas que hacíamos a la salina y regresando, trastornando el abra, se encontraba una pacheta dormida que crecía con la humilde piedra que el viajero aportaba y corpachaba con su acullico verdoso, o tal vez un aguardiente en su alforja le habrá sobrado. Sabíamos llegar allá donde mi abuela cuidaba sus ovejas y sus llamas. ¡Ay! ¡Ay! ¡Qué recuerdos! ¡Qué recuerdos, mi Laguna Blanca!